Learn the different body parts in Spanish. El cuerpo, el cuerpo. La cabeza, la cabeza. El ojo, el ojo. El párpado, el párpado. Las pestañas, las pestañas. La ceja, la ceja. La oreja, la oreja. La nariz, la nariz. Los labios, los labios. La boca, la boca. La garganta, la garganta. La lengua, la lengua. Los dientes, los dientes. El pelo, el pelo. Templo, templo. La cara, la cara. La frente, la frente. Las mejillas, las mejillas. La barbilla, la barbilla. El cuello, el cuello. Torso, torso. El pecho, el pecho. La espalda, la espalda. El vientre, el vientre. La barriga, la barriga. El ombligo, el ombligo. La ingle, la ingle. Las nalgas, las nalgas. El brazo, el brazo. El hombro, el hombro. Parte superior del brazo, parte superior del brazo. Antebrazo, antebrazo. El codo, el codo. La mano, la mano. El dedo, el dedo. El pulgar, el pulgar. La pierna, la pierna. La cadera, la cadera. El muslo, el muslo. La rodilla, la rodilla. La pantorrilla, la pantorrilla. La espinilla, la espinilla. El pie, el pie. El dedo del pie, el dedo del pie. Los dedos de los pies, los dedos de los pies. Órganos internos. El cerebro, el cerebro. El corazón, el corazón. Los pulmones, los pulmones. Estómago, estómago. El hígado, el hígado. La vejiga, la vejiga. Lágrimas, lágrimas. Saliva,
saliva, vómito, vómito, caca, caca, orina, orina. Do you want to learn more Spanish words? Please like and subscribe to Zero Spanish. Gracias. Adios.